Шире. Yeah.
син, әлкен әлкен бирген тілімнен. Қазан турында шығыр композициясы. Сәлгінәбіз түрінде бірінші біз ұқышысы Давлетшина Альмира, хәм алтыншы біз сыйныз ұқышылары. Thank you.
бирже и худай.
5-й Б сынов УБШСы Рома Балаев. Исенсис, хайрекен,
Хурматлы, әминді бекті қадырлы болған Қазанның 146-шы мәктебі оқушылары, әмінді әлбәтті оқытушылары. Иқлас күңілден мәне шушы матур яқты мәктепке бекті тіләп келдім. Шексіз зор рахмет әйтесім келе мәне шушындай ұлық берімге ұлылап, хүрмәтләп шақыруыңыз үшін. Шексіз зор рахмет сізге. Һәм инде әлбәттә мәне шушындай фурсаттан файдаланып әйтесе килгән сүзем шул. Хөрмәтле балалар, безнең кадерлеләребез, исегездә калдырыгыз. Сез безнең киләчәгебез, сез безнең тарихыбызның дәвамы, гореф-гадәтләрнең дәвамы. Татар телен без үзебезнең милләтебезне саклап киләчәккә алып барырга тиеш. Сез безнең дәвамчыларыбыз, бигрәк тә бу сезгә дә кагылышлы. Шуның өчен сезне ихлас күңелдән, шын күңелемнән шушы зур бәйрәм белән, мөһим бәйрәм белән бүгенге көндә ихлас күңелдән котлыйсым килә. Бая яшәргә язсын, телебезне саклап яшәргә язсын киләчәктә, иминлектә яшәргә язсын, күкләребез тыныч булсын, гаиләләребез имин булсын. Бәйрәм белән, дуслар! Һәм инде әлбәттә үземнең җырларымны алып килдем, махсус сезгә бүгенге бәйрәм бүләк ясап, рәхим итеп кабул итегез. Thank you.
Зур рахмат. Бұл жүріп елтіған жырымны енді біз, яшілер, бағырымызды біләбіз, яшілік іздері. Бірген әшім жылдыңыз, әмі? Мейрам білен бағырымызды да. Біздің әлі жиді шақлар, яш қайларыны жиген шақлар. Яшлик іздері артта қара, әмел ашылған далтына малыға. Құлтады бұлса біраз, ұмыр ағышын, тұрғайдың бағат яшлик талышын. Яшлик іздері артта қара, әмел ашылған далтына малыға. Құлтады бұлса біраз, ұмыр ағышын, тұрғайдың бағат яшлик талышын. Біздің ойған мені шақлар, күйттен үлдіз үзі шақлар. Шуы үлдіз үнің нұрларында дүйізі болын. Біздің әлі мақыл шақлар, еш қызыларыны қылша шақлар. Шуы мезгелер негіре қатты тоқы болын. Бірге бе! Ешлік үзірі Іздері артта қара, әмел ашылған далтына малыға. Құлтады бұлса біраз, ғымыр ағышын, тұрғайдың бағат яшлік талышын. Яшлік іздері артта қара, әмел ашылған далтына малыға. Құлтады бұлса біраз, ғымыр ағышын, тұрғайдың бағат яшлік талышын. Матур сүзіне матур сүзге, сейледік бейлеп кіне, әйленсін хәр кінігіз туған тіл бейреміне. Бейремі біз ахырына яқынлашты, әхәзір мәктеп құры башқарында жыр күрсін көмілге жыры. Сал, әйде бірге.
наш любимый ветеран Руф Халилович. Руф Халилович, мы хотели вас поздравить с Днем Защитника Отечества. Это непременно ваш праздник. Мы бы хотели пожелать вам долголетия, самое главное – здоровья. Мы очень надеемся, что еще не раз увидимся с вами в нашей школе. С праздником вас!